Houbung mite ho nabonchauvin jingkah pha. Jingkah pha eipeu, i Pau Pathen thangvah in um tahen. Tuni jingkah Pathen thu i ngaikhom diuva kadeisah ahile, insung semtupna dinga thil khoh khat chu taona ahi ti kasei nom in ahi. Hiche na dinga chun Pathen lekhabu theng khat hin sim inge kating. Luke sut Kipana Thupha, bung 11, chang 5 a pat in chang 8 chan ana vekhom uhite. Bible kichoi jousen veu hite. Ahinla, ahin choilou imu jongle, ana kiphalam hih uvin. Keipi hi Christian khat jong kihi a, Bible jong kinei tho, sim jong kisim thei tho, Gospel Olympic a jong kiche kit. Ahivang Bible kakichoi lou hi amitmo kai e. Jachat jong um e tin jong gel pou hite. Ajeh chu ibonchau thalhenga keiman kahin sim ding ahi. Chuin aman amaho jah a, nalah uva koipen nahiuvam khat in jol nei hen, chule jan khangkim in ahenga che hen ajah a, jol changlhah pheng thum apan neipen, ijeh inem itile kajol khat kholjin kahenga hung lhung e. Ahin keima nanga luipeh ding imacha kaneipoi gatile, sunga pangin neisugim hih in, tun kot akikhah tai. Chule kachate toh jalkhun a kalum khom uvin, nangma pe dingin kathou theipoi tia donbut dinga keiman nangho jah a kasei ahi. Ajol ahi jeh chun thouhen gape hih jongle, athum lunlun jeh chun thouvin tin adei jat chu gapen te. Pathen in athu isimdoh bonchauva dingin phatthei boh tahen. Kasei tah ma bangin, inchen semphatna dinga manchah thupi ho lah a khat chu taona ahi. Ajeh chu, inchen iti sem ding ham ti hi, taona a kona Pathen doh angaijin. Chule, ilolhin theina dinga Pathen koma tao angaijin ahi. Taona kiti hi neglect thei ahipoi. Taona kiti hi mihem hinkho toh kitekah henlang hile, mihem hinkho a dinga heina hu toh jong atekah uvin ahi. Mihem chu kiheilou tengle kichat theilou athi kihi ahitai. Christian khat kiti hi taona alhahsam phat phat le, lhagao lama chu ahat ding banga hat talou, amu ding bang muchen thei talou, abol ding bang bol jou talou ahi. Hia chu Pathen mi E.M. Bounds kitipa chun ipi asei em iti ahile, leiset chunga thil loupi boldoh ho hi akhupma pansa ho ahiuve, ana tina ahi. Atao jing ho ahi, atina ahi. Chule aman asei bena chun ipi asei em iti ahile, mihem in taona pang louva na atoh sangin, taona panga na kitongpa hin hatah in ga aso jon ahi. Chule Pathen in thil len khat hi abol ding tengle, taona pang louvin abol pon ahi, ana ti kit in ahi. Chuho jouse hi vena hile, ka inkote ho, adih mama jengin ahi. Hijeh chun taona chungchang thudol hi lam chom choma seitheina tampi um jongle, tuni jingkah hin Pathen henga iti tao ding ham ti hi ikihil dingu kadei in ahi. Chang 5na chu ivena hile, changlhah pheng thum apan neipe ti thucheng akimu e. Hiche hi Pakai Jesu Christan tao ding chungchang thu hi thulema asei ahi. Hiche umjeh dan chu meljin khat ahenga hung lhung ahi. Ahung lhungpa jong hi jan khangkima galhung dan ahi. An neh ding ima jouse hung ana kichai ahitai. A in lama chu an ne louva hung vailhung ahi jeh in, a in neipa hin aneh achah ding aboipi ngai tei ahi. Hiche jeh chun pon le ima bol sanga tia hi, a in hengpa koma hi, ajin lhungpa neh dinga changlhah agathum ahi. Agachena hin, kajol changlhah neipe, ati pon ahi. Ahiloule neh ding neipen jong agati pon ahi. Changlhah pheng thum ati khalkhal in, apheng jat jong kicheh tah in asei. Hiche hin ipi avetsah em tia ahile, eiho Pathen henga taona inei teng uleh, mumal neitah a tao ngai ti avetsah in ahi. Sappao a isei a ahile, specific prayer tina ahi. Hia chu Pathen henga taona inei teng hile, hangpi tah, general tah tao kiti pa hi Pathen lekhabu in adei poi. Amavang ithum ding, ingaichat pa hi mumal neitah, kicheh tah a sei ding, thum ding ati ahi. Vetsahna dingin Korea gam a houbung lenpen, the largest church in the world, vannoi a dinga houbung lenpen a kisei Paul Yonggi Cho houin. Hiche hi ahung kipat til laiya athusim hi aman ajihna hitin asei in ahi. Houbung kahin pat til laiyin, houin sunga manchah ding chair jong kana nei pon, table jong kana nei pon. Hijeh chun table khat le chair khat hi Pathen koma kataovin, lhakhat tivel kangah ahile, kataona pa hi Pathen in eidonbut tapoi atin ahi. Hichun ken jong Pathen koma complain kabol tan. Pakai, houin sunga manchah ding chair khat le table khat kangaichai tia nakoma kana thum hilou ham? Itia ahile, tuni chan geiya hi kataona hi donlouva neikoipeh ham, katin katao tan ahi. Hichun Pathen in eihin donbut e ati chu. Paul Yonggi Cho, nataona chu ken kahethei poi. Table nasei chu table hijat lah a hi, itobang table nadei ham? Alet aneo iti hiding ham? Chair nadei jong chair tampi aumin, itobang chair nadei ham? Hichu ken nadei chu itobang hi kahepoi, eiti nahi ati chu. Chuphat in kei jong kataona chu kakhel e. Pakai, table kadei chu America made hiding. Chule chair jong hi akang um, wheelchair hiding ahi, katin taona kanei in ahi. Hapta khat jou ahin, Seoul khopi a missionary, America missionary ho khat um ahi. Ama hin eihin kouve ati chu. Kaga che ahile, Paul Yonggi Cho, kei kagam uva kinungle ding kahitai. Chair le table hi nahouin a manchah dingin kilah in, atin eipe in ahi ati chu. Kavet na ahile, chair jong table jong America made ahin, a chair jong chu kathumna bang chan in akang um chair ahi kit in ahi, atin ahi. Hiche chu ahi. Taona inei tengle specific prayer, mumal neitah a itao diu hi Pathen lekhabun adei ahi. Hia chu chonset iphon teng jongle, Pakai, kei michonse kahi ti pa hin, ei jong eisun khalou ahi. Eima eitongkha theilou, eima eisunna theilou taona kiti chun, Pathen jong asuhkhah lou ahi ti het diu kadei in ahi. Pakai, kei michonse kahi kiti hi, alen a pat aneo chan geiyin, pulpit a hi Pathen koma asei thei ahi. Ahivangin itobang chonsetna nei ham ti chu kihelou ahi. Bible in adei chu ipi ham itile, kei michonse kahi nati sang chun, ipi nabolkhel um ham? Hiche nabolkhel pa chu amin pen inlang, Pathen koma seiyin lang ngaidam thumin, atina ahi nahi. Hiche pa hi taona inei tengule thil khoh khat ahi ti hi khatna kasei nom in ahi. Chongthu Baptist Association abul til langa hin kei Executive Secretary kahung pan til ahin, tu dinmun kiti hi ivet na le van kive tobang ana hi. Ipi jeh ham itile, Miho office i vet na hile, pakka building a kisa atamjo ahitan ahi. Ahinla eiho office chu thingpeh in ana kisa ahin, anoi chu leining kah kit nalai. Chule aning dunga hi uphoh neocha cha ho khu hung kichomdoh sausau kit. Chule jingkah nilhah hung hi tengle, thokang chu hibang sesoh kit jeng ahi. Reverend C.V. John hi khatvei in a kapui jin ahi. Ahile, lut jong alut pon, kotbeng teni hitin akituina sung chu aven ahi. Ave in, lutna dinga chu hahsa sa ahi. Hung lut in kati vang nom pon ahi. Kerala geiyin lekha hin thon. Na umna in chu kahung mu na hile, kalungthim atong kha lheh jengin ahi. Ipi na ngaichat nam, na ngaichat khat hin sei, kahin kithopi nom e, atin ahi. Ken kasei in, imacha kangaicha poi, kati le, kanu alunghang in, natoh toh a bon kitung thei lou, nangin imacha kangaicha poi nara, ati. Ken kasei in ahi. Kagenthei kahahsa jong amit na hung mu soh kei ahi. Kaumna in jong chu lutna thei ahipoi ti jong amit na hung mu ahi. Nei kithopin ti ngai ham? Eipanpi nom ahile amu soh kei in kithopi le hi jeng ahi. Kei beggar kahi a, mi koma khut kadoh a, sum kathum ding ham kati. Hichan geiya chu office jong chu mi a toh i compare ahile chun jachatna man um ahi. Abana missionary kiti jong hi ana kisol lou lai ahi. Athum channa kit na leadership kiti alhahsam dan chu ajeh umlou ahi. Kei le Oipu Jangkhai chu theological training chai masa loi kahi lhon. Akeini thepna chu ana kivaipoh ahi. Hia chu kapohnat cheh hi thil thum aumin. Office hi pakka building a kheldoh ding. Ani channa missionary soldoh ding. Athum channa leadership sem ding. Hicheng thum hi kana pohnat pen ahi. Hijeh chun tohkhompi loi le gol ho, amaho koma kaseiyin, Pathen henga taona manga iche diu ahi katin. Che Langmai Chingmol a hi jan khovah hela taona kagamen u. Hiche taona kagamen nauva main point chu ipi ham itile, tua kasei point thum ho dinga chu Pathen koma taona kaganei u ahi. Goju khovah kei, chule vot jong um kit, itao kah le chun vot in ihung pe kit nalai u, ana va kit nalai. Hitia chu go kathoh uva, taona kana men uva, jan khovah hela chu katao. Jingkah lang pung 2 pung 3 dan ahung hi vang chun, akitao vang chun ipi kisei hi jong akihe tapon. Don lou lou jong kiseidoh tan ahi. Ahile, hichea taona mang ho lah hin, milui ijat ham khat vang aum tapon, lunghel jong aum in ahi. Ahivang tunia hi, hiche taona mang ho lah a jao chu, Pastor Lunlal ahi, chule Oipu Solun. Amani vang adam nalai pon in ahi. Chongthu Baptist Association a hi, sumil theilou ding chu mi thum kaga minphah nom e. Khatna chu ahile hilanga tou U Janghem hi. Ama hi Bible in, miho nadeimo uva pai u song chu, in ning songpi pen in apang tai, kiti chu ama hi. Koiman ama hi hole jong ti behseh lou. Gel sanga jong neilou. Pulpit langa tou dinga jong koiman geldoh lou. Ahivanga chu akhoh lai jousea ama hin fill up ana bol jing. Hilaiya hiche mi alhasam e kiti lama chu che kisol. Akisolna jousea kanom poi ti khalou. Pathen in phatthei aboh in tuni chan geiyin. Ama jong adamin, samkang liuvin ahingin, achapa jong tun USA a khat aum tan. Pathen lungsetna jal in a inchen jong akile tan ahi. Abana hi Pastor Lunlal le Oipu Solun. Amani jong hi koiman hole ti behseh lou. Chule gasim ding iti a jongle simkham a min agel behseh lou. Ahivanga chu akhoh lai jouse a, amani hi fill up bol a ana pang tou peh lhon ahi. Tuni chan geiyin, Oipu Sulun vang hi a pension ta. Pastor Lunlal jong kum lhun le pension ding ahitai. Hijeh chun amaho thum hi mi ni jan gel hijongle, Chongthu Baptist Association a dinga chu sumil theilou pillar ahi ti hi kaphongdoh nom in ahi. Hia chu experience haotah cheh ahiuve. Lungdonna ahilouleh boina aum a hijongle, doh thei ahiuve ti hi kasei nom in ahi. Hia chu, hiche amaho loi hitoh, Pathen henga jan khovah ana kitao hi. Akitaona hi Pathen in donlouvin akoi pon. Tunin office building jong asong asong in isa tauvin. Chule missionary jong ijat ham khat isoldoh tauvin. Chule leadership lama jong ivet na hile, MTh, BD, MD akikhap lha jeng tan. Hiche ho jouse hi tunia iga geldoh diuva kadei chu ipi ham itia le lamkai masa ho mitlhi longa, bu le dai thoa, jan khovah a, genthei tah a ana taona pau chu Pathen in tunia hi eilolhin peh u ahi ti kaphongdoh nom in Pathen kathangvah in ahi. Hiche jeh chun mumal neitah a taona kinei pa hi muthei tah in Pathen in eisuhbulhit peh uvin ahi. Hia chu Pathen koma taona inei teng ule, ka inkote ho, mumal neitah a Pa henga taona inei u angai e, ti hi khatna kasei nom in ahi. Chang gupna hi vetna hile, kajol khat kholjin kahenga hung e, ti akimu kit in ahi. Hichea navetsah chu ipi ham itia hile, changlhah pheng thum a pa gathum pa hin, koi dinga gathum ham? Ama neh dinga thum ahipoi. Aji achate neh dinga gathum ahipoi. Amavang, a-inna hung meljin pa dinga chu agathum peh ahi. Hiche hin ipi avetsah em itia hile, intercessory prayer. Midang a dinga taopeh ding ahi, ti avetsah in ahi. Eiho a dinga taona iman lou diu tina ahipoi. Eiho dingin jong itao uve. Ihao theina ding uvin itao jing uvin. Idam theina dingin itao jing uvin. Ichate uva dingin jong itao uvin. Chule lekha thepna diuvin jong itao tauve. Hiche ho chu tao ding mong ahi nai. Hiche chungchona chu, pate ho, ka inkote ho, midang a dinga taopeh kiti hi isuhmil lou diu, ani channa kasei nom in ahi. Ipi jeh ham itile midang a dinga taopeh kiti hi, mi a ding sehseh a phachom ahipon, ataonu, ataopa dinga jong chu phachom ahi. Mi a dinga 100 nathumpeh ahile, nang a dingin thum hih jongle chun, Pathen in 100 chu nang jong napeh ding tina ahi. Hichu biblical principle, biblical teaching ahi. A proof khat hin peng kate. Job bung 42 chang 10na lai chu veleu chun. Chuin Job agolte ho a dinga taona ahin nei phatnin, Pathen in Job nei le gou chu ale ni a tamjo in phatthei ahin boh in ahi. Pathen thangvah in umhen. Tuni hin Pathen in ipi dinga Job phatthei boh ham ti question kibol hen lang hile, mi tamtah in idonbutna diu chu athohhat jeh ahi iti diu ahi. Hinge athohhatna chu ajaopoi katipoi. Ahivang Bible in kicheh tah a asei vang chu ahile, agol ho a dinga taona ahin nei phatnin, Pathen in Job nei le gou chu ale ni a tamjon phatthei ahin boh e, ati in ahi. Ajeh chu Job hi adammo laitah ahi, aloi mi thum hi ama ve ding le ama lhamon dinga hung uva ahi. Job nat thoh gim dan chu aven uva ahile, kidang asa behseh jeng uvin, ni sagi, jan sagi, thusei louhela thipchetna um ahiuvin ahi. Ni sagi, jan sagi ahung kichai chun, Job tilkhouna le lhamonna thu ahin sei pan uvin, hichea chu ipi asei uvam iti ahile, Athum uva thusei u chu phatah a ivet na ahile Job lekhabu hi asei u, achom chom adang um jongle, common tah a manchah u thucheng hi ipi ham itile, kapen a pat tuni chan geiyin, midih hichan geiya genthei athoh lam kin kahepoi. Hiche hi asei. Hijeh chun Pathen masanga suhkhelna nei ahi. Pathen masanga chonsetna nei ahi. Hijeh chun achonsetna lungkhel inlang, Pathen koma taona nei in, Pathen bel in. Hiche agolmi thum ho loi in, alhamon nau, atilkhou nau thucheng chu. Ahivangin la Job thusim ivet na hile, achonset jeh a Pathen in punishment apeh ahipoi. Amavang Pathen le Satan kichallenge na ahi. Tunin a mi tamtah hin, mi khat in tosetna ahin to a, vangsetna ahin to a, dammo khohna khat ahin to a ahile, hichepa khun, hichenu khun, ipi ham khat vang abol khel inte, pap po hinte ti hi igingmo paipai uvin ahi. Ahivang gentheina jouse hi chonset jeh hi sohkei lou ahi. Chonset jeh ahile vang nangin kihetna ve ta chu. Ahivanga chonset jeh hi jou kei lou ahi. Hia chu judge bol kiti hi akigang jin, hiche chu hilou ding ahi. Job hinkhoa jong hi achonset jeh a Pathen in gotna apeh hilou ahi. Hia chu ahung damdoh phat na Pathen in aloi mi thum ho koma asei ahi. Nanghon kalhachapa Job hi dihlou tah in nalhamon tauvin, dihlou tah in thu nasei uvin ahi. Hiche jeh a chu nathi teitei diu ahi ati chu. Nahin nom uva ahile, bongchal hoicheh nakikai ding u, kalhachapa Job koma maicham nagasem ding u, ama nagakitaosah ding u ahi, ati chu. Hijeh a chu amahon bongchal hoicheh akikai uva, Job koma ache uva, maicham asem uva, hichea chu Job in amaho dinga taona ahin neipeh ahi. Taona ahin neipeh jou jouva hi, ataopeh aloi mi thum ho jong chu Pathen in tha dinga agotsa chu ahing hoi ahi. Chule ataopeh ho dinga phattheibohna ahi bou hilouvin, ataopa Job jong chu Pathen in phatthei aboh kit ahi. Pathen thangvah in umhen. Hiche jeh chun tunin ka inkote ho, Pathen henga midang a dinga taopeh kiti hi nang dinga jong phattheibohna ahin, chule nataopeh pa dinga phattheiboh channa ahi. Hiche hi igeldoh jingjing diu angaijin ahi. Midang a dinga phachom lou kiti hi ama dinga jong phachom dehlou ahi. Hijeh chun First Samuel bung 12 chang 23 chu ivet na ahile, Samuel in hitin aseiyin ahi. Keima vang, nangho taopeh louva kaum a, Pathen douna a kachonset lou ding ahi, ana tin ahi. Hichu ipi ham iti ahile, midang a dinga taopeh nomlou kiti hi chonset toh kibanga Samuel in asei ahi. Hiche hi ani channa igeldoh diu kadei e. Chule athumna le achaina kasei nom chu ahile, chang 8na chu ivet na ahile, athum lunlun jeh chun ti thucheng khat akimu kit in ahi. Hiche athum lunlun jeh kiti hin ipi asei nom ham? Agathum phat hi jan khangkim ahitai ti chu Bible a ahi. Agathumna te jong hi jal kona nomtah a imu ahitauvin ahi. Imut nop pettah a gathou kiti hi meiya hah lou ahi ka inkote. Ahivangin, inneipa hin asei chu, kachate toh jal kona ka imu tauve, kathou ngap tapoi, no more sahi, ati chu. Ahivangin la gathumpa hin, athum lunlun jeh chun, lunglel lheh henlang thou nom hih beh jongle, aha thum behseh phat chu, atheida jong hitan tin. Hijeh chun athouvin, adei jat chu agapen ahi, ati. Hiche hin ipi avetsah em iti ahile, Pathen henga taona nei tengule, tahsanna neitah le gunchu tah a tao ding avetsah in ahi. Tahsanna neitah le gunchu tah a Pathen henga tao ding avetsah in ahi. Exodus bung 32, chang 32 chu ivet na hi. Israel chate Mosi Sinai mol a thu 10 la che kah chu, Aaron lamkai in bongnou lim ana sem uvin ana hou tauvin ahi. Hichu Pathen in athem a, Pathen akidah pen, athet pen chu ana bol kha tauvin. Hijeh chun Egypt gam sohchanna kona ahin puidoh Israel chate chu gamthip noiya abonchauva suhmang dingin Pathen in thulhuh asem tan ahi. Mosi, nang vang nam lentah kasem ding nahi, ati. Koi tabang khat hihen lang hile Mosi chu, phachu, phachu bol tan, kiti mai thei. Ahivang chulai tah chun Mosi Pathen henga tao tan ahi. Pa, achonsetnau hi ngaidam teitei jin ahi. King James Version, English Bible hi vet na hile, ngaidam teitei in ati bana hin dash khat akikoi in ahi. Bible scholar hon asei ahilchen nau ivet na hile, ngaidam teitei in tia dash akibol hi, tao jong thei talouva, anuh bing den ahi ti chu. Anuh binga kap den ahi. Hiche ahi, ahung kah anuh bin jou ahi, ataona hin sut jam kit na. Ngaidam theilou hel ahi ding vang le, van hinna lekhabua kamin nasutsa chu noimang tan, tia Pathen koma ana tao. Hichan gei chun Israel chate chonset ngaidam achan theina diuvin, Pathen koma tahsanna neitah le gunchu tah in Pathen henga ana taovin ahile, Mosi taona jal in Israel nam mite suhmang dinga umsa chu Pathen in ana hinghoi in ahi. Pathen thangvah in umhen. Hijeh chun tunin jong ka inkote ho, inchen louchen isemna diuva jong hin, taona panglouva inchen sem, taona panglouva sum le pai ho, taona panglouva chate sem kiti hi danger tah ahi ti kasei nom in ahi. Taona a kona jong inchen sem thei ahi. Sopite, keima personal experience themkhat kasei nom in ahi. Kei hi nahet jing tah ma bang uvin, mi vaicha, mi genthei, chuteng le ju ne insunga hung khanglen, background hoilou tah, background lhasam tah a kona hung khanglen mi khat kahi. Ahile, kaneo a pat a kana dei hi Pathen natoh ding ahi. Pathen in kangaichat kadeipa eisuhbulhit peh tan. Pension chan gei Pakai lhachan a kahin tongin, hiche lhachan a pension kahi jou nungin jong kum 4 ti vel kahin tong kit tan. Full time a Pathen na kahin toh hi kum 36 ahi. Kum 4 chu plus ibol kit na hile, tukum hi lhung le kum 40, 40 years Pathen na kahin toh ahitan ahi. Hijeh chun Pathen na kahin toh til laiya kalungthim a kana gel khat chu ipi ham? Nikho khat teng le kum 60 kahung lhin teng le, kei hi pension eikipe ding. Tu le tu dinmun a hin, lhomcha hijongle lo kasangin, jingkah nilhah kaji kacha toh kaneh ding kakisuhto jou e. Ahivang pension kahung che teng chule lo kasan talou ding. Katha jong ana lhasam ta ding. Natoh jong kajo talou ding. Hiche ni teng chule ipi kaneh ding ham? Hiche kalungthim a kana gel in. Hiche kagel toh kilhon a kalungthim a hung kilang chu, phailei khat vang hi akinei lou ahile, kaboi ding ahi. Inatoh sunga min oi a pu, Reverend pu atia. Pension ahung kiche jou nunga, mi koma neh le chah ngaiya kakhot kadoh ding vang chu, leiset a hin lo um kasah lou ahitai. Hiche jeh chun hiche pa hi kana kicha lheh jengin ahi. Hijeh chun Pathen koma hi phailei khat neipen tia tao ding ti kalungthim a kangaichan ahi. Ahivang katao ngam poi kasopite. Ipi jeh ham itile Pathen jong chu kaga kihisah kit in. Ga kithum hen lang phailei khat neipen kiti le, Pathen in eidonbutna ding jong chu, hitia kaga gel kit chu. Na income kivet inlang na thilthum kivet un. Jingkah nilhah a na neh ding bon kisuhto jou lou. Alakh alakh man phailei chu iti choi nge tia chu chu na inthum a. Na jachat lou ham? Na income jong kivet domdom tan. Ei kiti ding khun kagel in kana thum ngam pon. Ahile, 1996 kum a chun South Korea, amaho houbung khen dan research bol in lha thum kaga um. Hichea kaga um sunga chun kaloi ho lah a Cho kiti gollhang khat aum. Ama hi America Bible jil a che nom e. Prayer meeting akinei jouse le chun, item a asei chu, America kache theina dingin neitaopi. Please pray for me that I may go to America. Hiche chu ataona item hi jing jing. Ahivangin la, asappao tho chu kangai ahile, America chena sappao ahi kit pon ahi. Athemmo dan chu kidang ahi. Ajeh chu river ti hi aman liver ahi ti chu. Road ti jong sei thei lou, load ahi ti chu. Ahile river le liver kiti chu a meaning chu sun le jan bong chu. River kiti chu vadung tina ahi a, liver akiti le thil hi chu kati. Hiteni kigamlat dan chu ajeh jang umlou chu. Hiche pan America Bible jil a che ding chu kagel ahile, ha kasah a chu impossible ahi, ahithei lou ding thil ahi kati chu. Ahivanga Elijah Prayer House kiti ahi, sun jong le jan jong le lut ji a, peng loi loi a, kap loi loi a tao ji chu. Pakai America neisol in ata tao tao jing chu. Ken kalungthim in kasei in ahi, sopipa tao tao da tan kana kali le kaphai. Ahivangin 96 June lha chun Chonju a TOEFL exam aga bol in ahi, ahung lolhing in. July lha chun America jon tan. Hichea chun ngaitona giltah khat Pathen houpina kachang in. O, hichepa taona jong hi Pathen in asan thei ahile, ken phailei khat thum dinga kana jachat kei jong, kathum le Pathen in eipeh ding ahi ti hi ngamna khat kahin neidoh tan ahi. Hijeh chun Hallelujah Prayer Mountain atiuva chun kaga che uve. Houin kai jouvin prayer cabin khat a kalut in, hiche nia pat a chu taona kahin maintain ahi. Pakai, keiman kaneo a pat a kana dei chu phailei ahi. Nakoma thum ding kati le kakiphalam in kana thum ngam poi. Ahivangin tun vang kasopipa chu taona nasan a le, kei taona jong hi nangin nasan thei ahi ti kahechen tai. He Pa, pension kache jou tengle kakivahna ding phailei khat neipe. Neipe teitei in tin Pathen henga katao pan tan. Amahon asei u chu, Pathen henga taona inei a, Pakai pha nasah le hiche neipen kiti hi mi meisen ho taona ahi. Pha nasah le kiti le, itahsanna pa chu iti exercise kibol ta ding? Hoilaiya chu itahsanna exercise kibol? Pathen loupina dinga thilpha khat ithum chu Pathen in pha asahsa ahi. Hia chu neipe teitei in ti hi amaho taona ahi. Hia chu kei jong Pakai pha nasah le phailei khat neipen ti hitalou ahi. Pakai phailei khat kangaichai, neipe teitei in tia hi taona kahin nei. 96 a pat a taona kahin nei ahi. Kum li Pathen henga kahung tauve. Ahivangin kataona pa hi a result answer kamu pon. Tanglouvin kahung tauvin. Kum li lhinna hin Pathen houpina kachang in. Phailei chu nadei mong mong ahi ahile, nakho vachen lang, natahsan cheh mi nga temin lang, phailei maruk semkhompi, ti hi kalungthim a aging in ahi. Hichun kakho uva kache touvin, katahsan cheh mi nga katemin, phailei maruk kahin sem tauvin ahi. Ahile phailei maruk kahin sem u hi, kei hi athum channa lottery kahung phauvin ahi. Kidang tah khat Pathen in kataona san dan chu, kei hi khovei a khu kaphao ding ahitan le, tukum a hi, tua kachohna phailei hi kaloi ho khat toh 85,000 na kihou chai ta. Ahivangin aneipa hi ahung kisih kit in, kajoh talou ding ahi ati tan. Akum thumna chun kei kahung phao phat in, ken koi lou choh ding ham tia hol lele ngailouvin ama chun eihin dellut kit tan. Kalou kichoh teitei, kaboina lentah khat aum e, atin. Ijat nasam kati. Ningkum a kasah jat jat chun joh tange, 80,000 eipeh tan. Ahivangin kei chun 50,000 napenge kati. 50,000 kakipe na kanel le, nana in 62,000 in kakichai. 80 na nanom lou pa chu 62 a kakichoi. 2002 kum a chu phailei khat Pathen in eipeh ahitai, Pathen kathangvah e. Hijeh chun ka inkote ho tuni hin pension kache tah vangin, Pathen jal in lou kanei tan, neh le chah a, mi koma nilhah phone lhadoh a, neh le chah lungdonna vang chu kanei tapon. Hiche hi kakipana lentah khat ahi. Hiche hi chun kaseinom chu ipi ham iti ahile, inchen semna dinga hi taona hi manchah angaije. Ken jong Pathen koma kana thum a, Pathen in kakivahna ding phailei khat eipeh ahi, ti pa chu ka point out nom ahin ahi. Hijeh chun tunin jong pate ho, koimacha leiset chunga ahaosa peng aumpoi. Phailei toh hung pengtha aumpoi. Jeep le car toh hung pengtha aumpoi. Building toh hung pengtha aumpoi. Amavang Pathen henga plan nanei a, taona hoitah a Pathen na nathum ahile, itahsanna chana hi Pathen in natoh ahi ti hi keima hinkho a Pathen in simmun eimusah ahi. Tunin nang nangho ka challenge nom u ahi. Ken kasei nom vang chu, pasal khat na penga kum 60 alhin jou nunga jong, neh ding chah ding neilouva, aji acha mi koma anilhah phone lhadoh a, He u, he pa, nilhah an hon ding kaneipoi, jingkah an hon ding kaneipoi tia, aji acha an chang thuma, inhing luhinga sol lele kiti hi, mipa khat na dingin leiset chunga penlo aumpoi tia kagel ahi. Hinlo aumpon ahi. Mi chanu deitah khat nakipui a, nakoma hung lhun phat na, neh ding chah ding umlouva, jingkah nilhah mi koma, najinu nachate, an chang thuma nasol kiti chu, pa khat hina chu, jachat umtah ahi, chule penlo jong umlou ahi, mipa kahi ti dinga jong chu, seingam ahipoi kati ahi. Kasopite ho, kathilto ho hi kaven ahi. Kalungthima kapoh lal atam. Kho khat na kachen. Nupi naopo khat hi ahung, ivel le, ivel le ne. Seinom khat anei e ti kahetan e. Naseinom um ham kati le henge o ati. Seiyin ipi ham. Hoi pu, hilaiya seithei pon. Lungset tah in, ka in a hung in lang, seinan. Ana chen kahung ding e. Phat chomkhat jouvin kaga che tai. Chen ahile, inchen chu jan khat gehna dinga jong chu hahsa ahi. Vohcha hi lang banga pat a hung le khu lang banga lhaidoh jel thei. Alupna kangton jong chu abit pen intin, atoh a hi ama khamtang se khat chu aga kidal kit na. Um le bel ho vetna hile khah bitbet ji, neh cheng mong mong lou ahi. Hichea chun aman jong cha ana om nalai jin ahi. Chasen ana om in, ahin sungin houlimna nei in ahi. Oi pu, kei hi cha thum kanei tai, ka inneipu hi sun le jan a jukham ahi. Aji acha umna lam helou mi ahi. Hiche jeh chun kachate agil akel tengle, akei la chate ho toh kikisin a, neh le chah sum le pai ho la jong kidei banga kikimang theilou. Kapau la 24 hours jukham ahi ti. Kachaten kagil akel e ati tengle, mo um ji la umpoi. Kajachat min in kamaipon sen kakitom. Khudung khovai a anchang thum in kavah le, nikhat hi kaga thum a ahile, koimachan eipe tapoi. Ajeh chu mi jong chun eichimsah gam ahitai, khatvei keu ahitah lou chun. Ahile ka insahpa koma hin kaga thum in ahile, ama hin ipi asei em? Anchang kapeh ding ahile masa a ilup khom ding, chule kapeh ding nahi, eiti nahi ti chu. Hiche phat in kachate gilkel ding kagel le, kalungset behseh, kanop kada thu in ama thu chun kana nung tan ahi, atia. Hiche achonsetna pa chu asei chu, kanuh bing ahi, ka inkote. Ha, kasa lheh jengin ahi. Hiche tobang jong hi igamsung uva umda ahipoi, kahin toh sausau tai. Mipa mitmo jeh a, mipan plan anei lou jeh a, mipan vision anei lou jeh a, aji acha gentheina jeh a, aji hetlouva, atahsa joh a, achate gelkhohna jeh a, anchang toh kilheh jong mi umda ahipoi. Hiche hi pa khat hina dinga, nachan dinga, pha nasah ahi na. Hiche jeh chun ka inkote ho Pathen henga plan nei u hitin, Pathen koma tao u hitin. Hiti lom lom behseh a, inchen ding vang chu go poute, ti hi tuin ka Pakai mina katemnau ahi. Hichan chu hihen lang, Pathen in athu iseidoh khamkham u, ibonchauva dingin phatthei boh tahen.